Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Ajmir, foila cúrut aijja Arab Vision hóboror surki. Arkanot Rohingya ókkolor hók mari gorédde híin tahakik goittó diya foribó hoiyé insáni hókkor dhaáiye. Rohingya ókkolor hélaf militari ottasar solat asé ehóno. Duniyar torfóttu cánti saár hoói riport diyé Arkanor mocora komicone. Militariye mastor ókkolor gór fura diyé bazai der Rohingya ókkolore. Militarir ottasaror cíkar boinné dé maiyafuainde dabai dorhás goijjé MSF ottu. Arkanot solodde Rohingyar uore zulum bon goríbolla duniyar kuna kuna asé dé Rohingya ókkolore ozerani abas tulibar aros. Rohingyar fotó tulibolla góilto sailde Amerikar fotografar ekzonore góilto node Bormat. Bidecór hóboror surki. Turki Pakistanor fúañijja giri baijjé hoiyé President Erdogan-e. Mitt Romneyre State Secretary banaibálla báfer Donald Trump-e. Donald Trump bút fonor baade hamottú estefa diyé Amerikar intelligence member ekzon. Hóboror kúlasa. Arkanot Rohingya ókkolor foittó ekkán hók mari ódde híinore tahakik goríbolla insáni hókkor dhaáiye dé hóboror ejensi ókkolore góilto dibolla insáni hókkor dhaáiye Bormare aros goijjé. Insáni hókkor dhaáiye Oktoboror 22 tarík, Nobemboror 3 tarík adde 10 taríkka setelaitóttu fotó tulíl dé héçe tinnánottu aró bicí farat 430cánor uore gór fura diyé dé lot faiyé bóli gelde hailla niyolaiyé dé riportot leikké. Gelde foóru Bura Cíkda farat aró ek mottó militari ókkol sai farar maiyafuaindóre ottasar goijjé dé zana giyé. Ekí thaimot oinno oinno fara ókkolóto gereftar gorá, mara dóra zari accíl bóli hoiyé. Bura Cíkda farat militari operecon solaiyé dé híbat gurafua ekzon mara zai, aró tinzon gáil óiye bóli hoiyé. Ekí thaimot 300 maiyafuaindóre ek zagat dola gorí, híntu kessú maiyafuaindóre bezzoti goijjé bóliyó hoiyé. Furan UN cif Mistar Kofi Annanor tole banaiyé dé Arkanor mocora komitir membor ókkol gelde 15 taríkka ekkaf zai duni somajor murobbi ókkollói dola óiye dé héçe duni torfóttu cánti saádde lot faiyé bóli tarár ahéri riportot mazé leikké. Ehón bicí zoruri óilde mocora komitir manúic ókkolóttu Mongdó Busidongot duk fadde Rohingya ókkolor hálot tahakik gorónnan. Lekin hefazoti entezamor bazá di tará Mongdó Busidong zonot kensel goijjé. Gelde hailla házinna 7 bazé Mongdó Merullat mastor ókkol táke dé gór ekkánot Mogor fuain adde militari ókkol oin dórai di Rohingya ókkolor bazáibolla plan goijjíl. Arkanor parliamentottú tahakik goróiya dhaái uggúa elakat foóñiccé dé ottót hádesa yián gorái Rohingya ókkolóre bodnami gorí militari adde hítara sáñti ókkolé gorédde zulúmoré záfaibolla plan goijjé dé bóli elakar manúic ekzone hoiyé. Tahakik goríbolla giyé dé dhaái híbiye duni torfor manúic loi dola óiye bóli hoiyé. Gelde macór 9 taríkor badolóti Mongdót bicí maiyafuain ókkol militarir ottasaror cíkar boinné dé hítarattú dabai goríbolla honó rasta nái dé híanolla hítara MSF ottú dabailla aros goijjé. Maiyafuaindór izzot lut goráre militariye ekkán hátiyar hísafe estemal gorér. Maiyafuain ókkol ottasaror cíkar ói baade sehétor hálot bicí nazuk ói giyé goi bóli farattú hoiyé. Barkúla asé dé Rohingyar báiyain ókkolé yó decór maa bóindor izzotoré sóoli nofaillé homaz kom hámil noó dé héndilla dabai foóñsai dibolla ottasaror cíkar boinné dé hítara boddac gorí nofari hoór. Arkanot asé dé hátiyar sára mozolum Rohingya ókkolor hélaf Bormar militariye ottasar zulúm bon nogorédde híanolla dec bidecór kuna kuna asé dé Rohingya ókkolóttu Bormar hókumote zulúm gorá bon gorá foijjonto ze honó torikaloi abas tulónnan foittó ekzon Rohingyalla hók boinné. Demonstration gorí abas tulíbo dé héçe bútore homaz kom. 1 nombor, Arkanot zulúm gorá zolti bon gorón. Dui nombor, hánar racén foóñsaibar rasta kúli don. Tin nombor, duniyar midiya ókkol zai fare fán rasta gorí don adde. Sair nombor, zulúm goijjé dé adde gorédde híinoré azadir sáte tahakik gorí fare fán investigation team banaibar dabi gorón bóli gelda hailla Arvisionor managing director Muhammod Nure boyanot mazé hoiyé. Duniyar dostur, honó ekkán jinis hámicálla no táke. Uggúa gura fua hámica gura no táke, uggúa boro manúic hámica boro manúic no táke. Uggúa dhoóñr hámica dhoóñr no táke. Gurattú dhoóñr, dhoóñrottú bura, burattú hótom duniyaittú. Hétolla duniyar circle ore buzíyore, musibotor uore tákiyore, itminanor sáte, istikraror sáte, soboror sáte ze hammán gorá foribó añárattú, yián ki bóli hoilé, añára zeénnin niki decór baár kule asé manúic iín beggúnottú miliyóre decór bútore asé de iínoré fottí ekkán jinis support goríbolla, fottí ekkán jinis kiyólla, baár kule asé de híin óiye de hítarar ummid Allah baade, baár kule aiyé de híin óiye de hítarar sahara Allah baade. Hétolla añára zodi zeénnin baár kule asé, hítara infiradi tor uore, ijtimai tor uore, tarar uore zodi modot gorí no zaidde óile, ibá óiye de mododor hóde ibar honódin koza nái. Modot zodi añára zodi ehón zodi gorí no zaidde óile, añára zindegi bór nize kúde tíyaibolla añárattú ar mumikká añára tíyai farim de híyanor añárattú honó ummid uddá dahá no zar. Aiyó añára kessú jinis endilla buzíyore sai, ziyánor zoriya añára zeénnin niki baár kule asé, ítara hondilla hondilla modot gorí faijjum. Baár kule zedún duniyar mazé hon añárar Rohingya ókkol asé, ítarar uore zeénnin niki zimmadari bone. Onorattú UN or dorza baijjai báñgi felon sa, onorattú oinno oinno decór hókumotor dorza baijjai báñgi felon sa. Kiyólla? Nizor báiyaindóre furai der de tolla, nizottú nizor mosítore furai der, nizor górore furai der, nizor báiyaindóre, nizor bóinaindóre, gura gura masum baicca ókkolore furai di felar, kessúre fanir mazé dhali di felar. Añárattú gúm no tákon sa, baár kule asé de híinottú. Híinottú hámica jinis yiánor uore diyan rakon sa, decór bútore asé de añárar báiyaindóre hondilla gorí zulum gorér, añárar uore ki, tarar uore ki foroz bone. Zeduggún Rohingya báiyain baár kule asé híinor uore hokkán añára solution báffi de héçe bútore ekkán diyan solution onorar hoi. Number one, ehón zedún Rohingya duniyar mazé asé, fottí decór mazé, Malaysiar mazé asé, Thailandot asé, Saudi Arabot asé, héndilla Americat asé. Añára global demonstration, global strike, global hunger strike, bout dina torika asé, añárattú duniyar uore abas tulíbolla, duniyare mojbur gorí felaibólla, añára Rohingyare zulum gorédde híinore tarar hanor mazé foóñsibolla. Ar foóñsaiyore tarattú modot loibolla, añára global strike organize goríbolla kucíc gorí, zeduggún Rohingya baár kule asé miliyore. Global hunger strike ók, global strike ók, honó uggwá torika loiyore ekku dine zedún duniyar mazé Bormar embassy asé, zedún duniyar mazé fottí zagar mazé UN or office asé, itarar dorza baijjaiyore báñgi felo, itarar dorza baijjo, etún foijjonto baijjo, zetún foijjonto tara abas no de. Añára demand ki ki rakí faijjum buli hoile, añárattú humanitarian aid lager, decór bútore añárattú dabai ocúd lager, decór bútore báiyaindólla hána lager, ze báiyaindór niki gór furi giyé goi, tarare tambu ya gór keéngorí ore bana diyum, añárar humanitarian aid keéngorí foóñsaiyum, yiánolla añára tarare demand gorí. Héndilla international media re keéngorí goilto dibo, take duniyare dahái faribán, hoddúr foijjonto zulum añárar uore soledde. International investigation keéngorí ore defeça faijjum, hondilla hondilla gorí zulum goijjé de, hoduggún maiyafuaindóre rape goijjé de, hoduggún maincór gór furai di felaiyé de, hoduggún maincóre háñsa felaiyé, hótom gorí felaiyé de. Investigation gorí e Bormar hókum zalimore keéngorí añára court foijjonto loi zai faijjum. Héndilla UN or torfóttu endilla mosibot inor mazé peace keeping force lage, zentarattú niki connection hín asé, zentarattú niki ham hín asé, zentara niki organization hín ore sine, itarar dorza baijjaiyore báñgi fela foribo, añárar báiyaindóre, bóinaindóre mari felar. Añára zodi dorza hín no baijjaidde óile, añárar báiyaindóre maredde hín zodi añára dorza no baijjaidde óile, tara hono aiyóre añárar dorza no baijjaibo goi. Tara hono aiyóre fusár no loibo goi, tuáñrattú ki lagedde? Añárattú goru añárar ibá zettór mazé fúñçot baijje, añárattú duniyar dorza baijjaiyore, iín bola zuri demand, iín rakíyore, iín lonnán añárar foroz bone, Rohingyar foroz bone. Héndilla zeduggún manúic añára baár kule así, ítara keéngorí ore hár uggwá maincé nizor fara zeénnin niki furi giyé goi, iínoré maincóre tosolli di, wafes diyóre, añára tuáñrar gór baní diyum, añára tuáñralla zeddúr modot gorí fari, eddúr modot gorí tuáñra nizor fara dá zagói. Arkanor mozlum Rohingya ókkolor dukkór fotóre tulí duniyaré dahóiya Amerikar fotografar ekzonoré gelda hailla Rengunor airportottú goilto no de bóli híbiye AFP riportaroré hoiyé. Zibáye yar age dokumentari banai bokcíc hásil goijjíl de asé. Fotografar híbare Rengunor airportottú niyolto no de de híyan imigrecenor cíkar goijjé, lekin kiyólla niyolto no de de híyan zahér no goré. Bidecór hóbor. Turkir president Pakistanot dui dinolla soforot aiccé de híbat dui decór mazé fúañijjagiri aró bicí baijjé buli gelde hailla Turkir presidente hoiyé. Ar Pakistanor hókumot adde am maincé híbare meémandari goijjé de híinor cúkuriya yó zanaiyé. Pakistanot sófor fúrai baade aró uggúa ofíciyal mocoralla Turkir president Uzbekistanot foóñiccé. 2012t Ripablikan Partittú president ólla tíailde Mitt Romneyre State Secretary banaibólla Amerikar nuwa president Donald Trump e báfer buli gelde hailla riportar ókkolore hoiyé. State Secretary banaibar babote Donald Trump e Mister Romney loi mocora goijjé de yó asé. Amerikar nuwa president Donald Trump e bút fai hoek din baade Amerikar intelligence or director James e hamottú niyoli zaibar estefa diyé. Estefa dorhásore gelde hailla házinna tuli diyé, ziyánot Mister James bicí kúci de híyano zahér goijjé. Ar Vision sóiya ókkol beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.